သုဗ္ဗာဏသုတ်ပရိတ္တော Pubbānāyaṃ vinnattanto pāliṅgī viya dukkaṭo. Jetivihetake vīre khippavaraṃ taṃ bhaṇāma he. Yaṃ pubbānaṃ ပုဗ္ဗာဏဟု နာမ ခြင်းဘုန်းအကျင့်ပရိတ္တောကို pana bhaṇanto မမေ့မလပ် နေ့မပြတ်အောင် ရွတ်ဖတ်မမေ့ သရဲဆဲလေ့ရှိသော dānto ဒေါသမာန်ငြိမ်း တရားကင်း၍ မတိမ်းမစောင်း သူတော်ကောင်းသည် pāliṅge သန္တာခနေ မြရွက်ဝေသည် buddhahi ရုက္ခပလ္လင်မ၌ dukkaṭo မိစ္ဆာဖြားထောက် မသတ်မှောက်ဘဲ လမ်းပြောင်းလိုက်စား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် vihetake ဘဝဘုံတွင် ကျဆုံးဆင်းအောင် နှိမ်နင်းဆွဲဆန့် ညှဉ်းဆဲတတ်ကုန်သော vīre ဒေဝ သုဒ္ဓ ကိလေသာနှင့် ခန္ဓာမင်းစု ညစ်ကျူမန်းစိုး ရန်သူမျိုးတို့ကို dasati viya အပေါ်မမီတကိုယ်တည်းဖြင့် ဖျက်ဆီးသုတ်သင်အငုတ်စင်အောင် နှုတ်ထွင်းခုတ်ထိ အောင်မြင်တော်မူနိုင်ပြီသကဲ့သို့ evaṃ တထာ ဤနည်း ထာယူလတူသာလျှင် vihetake vīre ရန်သူငါးမျိုး နိမိတ်ဆိုးနှင့် ကြိုဆိုစမ်းလျက် ကျမ်းတပည့်ယုတ် စုပ်ဖုတ်ကဝေတစေ မင်းသားမာရျာအချုပ် ရုပ်မြုပ်နှံထား ကြိုးငယ်နားနှင့် ဖော်ပြတောင်ဖို့ အညွတ်အဟန့် သက်တမ်းဆိုးပါ မသာစိတ်လက် အိပ်မက်အသာ မကောင်းသမျှ ဘေးဒဏ်ရန်မန်တို့ကို khippameva အသင့်အရေး မဖြစ်နေပဲသာလျှင် jeti အပိုမမီတကိုယ်တည်းဖြင့် အပြီးသိမ်းပိုင်အောင်မြင်နိုင်၏။ Evamādiguṇūpetaṃ သို့ကလောက် ပြည့်စည်အကျိုးကြီး၍ အံ့ချီးမွမ်း ကျေးဇူးဂုဏ်တို့နှင့် ပြည့်စုံကြွယ်ဝထူးမြတ်လှပေသော taṃ parittaṃ ထိုပရိတ္တောကို ဟေး အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် bhaṇāma ဓမ္မဂုဏ်စွမ်း အာရုံတန်၍ ရွှင်လန်းကြည်ညို ရွတ်ပွားသရဲဆဲကြပါကုန်စို့။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samatthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samatthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samatthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī hontu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī hontu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī hontu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pabbajjanasuttaṃ niṭṭhitaṃ.